imelised vaatajad , minu nimi Kristal Ralaks-Mitett on tulemas eetrisse jällegi imelisest San Diegost Californiast . Ja ma kutsun ennast uue aja coach'iks , kes usub , et meis kõigis on olemas aarete laekad ja kui me need avame ja sealt leitud aarded töösse paneme , saame hakata manifesteerima oma sisemisi muinasjutte siia reaalsusesse kui oma unistused iseenda tingimustel . Ja tere tulemast selle väikese episoodi külaliseks , kus ma täna jagan siis natuke lisainfot , mida kujutab siis see neljapäevane väljakutse , mis siin kohe augusti alguses on toimumas . Ja ma olen nüüd siis sisemise naise toel katsetanud erinevaid pealkirju , sisu katab kõiki neid teemasid ja number üks siis võitja on sisemise pere ärataja ja äratamine ja sealhulgas siis loomulikult , kuna protsessis on sees ka teie supervõimete äratamine , nii nagu siis ka jumaliku ja küpse naiselikkuse ja mehelikkuse äratamine , siis kõik need teemad saavad suuremal või vähemal määral natukene siis väikest sellist maitseproovi . Ja kui mina lähen oma elus tagasi , siis ma olen olnud suhetes nii mäetippudes kui kuristike põhjades ja ma võtsin oma elust täiesti teadlikult väga palju aastaid selleks , et leida siis oma tõeline kuningas , oma tõeline jumalik partner ja teadlikult siis seiklesin maailmas ringi 14 aastat ja katsin siis ära selle seikluse ajal 30 erinevat maad ja sellel hetkel , kui ma siis lõpuks alla andsin , et ma ei otsi teda enam , siis ma tegin tegelikult endaga väikese kokkuleppe ja ütlesingi , et mul ei ole mehi vaja enam , meestega on ainult jama ja tugeva iseseisva naisena loomulikult tõmbasin ma siis enda ligi ja oma ellu kogu aeg väga palju nõrku mehi või siis mehi , kes ühe või teise osaga minu isikust ei suutnud kohaneda ja selline see lugu oli jätkuvalt ja järjepidevalt peaga vastu seina . Ja kõikidest nendest kogemustest õppisin ma väga palju . Ma sain teada , kes ma olen , kes ma ei ole , mida ma tahan , mida ma ei taha ja ma tegin endaga sellise väikese tootluse , et ma olen valmis kas või elu lõpuni olema üksinda , aga mina enam seda teed ei käi , et ma lähen suhtesse ja siis lahutan ennast ära , hävitan ennast ära ja mis kõik veel selleks , et lihtsalt olla suhtes , et mul ei ole suhet vaja sellisel kujul . Ja kui ma selle tõotuse tegin , siis ma lubasin , et ma hakkan nüüd enda eest täie rauaga hoolitsema ja hakkasin kirjutama enesedeklaratsiooni , kirjutasin täpsemalt siis üles , kuidas ma enda eest hoolitsen , kas olen suhtes , ei ole , vahet pole ja hakkasin seda ka siis sõna-sõnalt järgima ja tol hetkel ma olin tegelikult väga raskes olukorras , ma olin töötanud mitmeid kuid siis ühe multimiljonäriga Mehhikos , kellega siis asjad läksid tõesti väga-väga keeruliseks , hakkas mind seal juba füüsiliselt kätega kallale tulema ja nii ja mul oli vaja siis sealt ära liikuda ja liikusin siis sõprade toel tagasi Puerto Verde lähedal siis olevasse väikesesse kalurikülla La Cruz de Juanacatle ja seal külas siis minu sõbrad võtsid enne oma siis katuse alla , kus siis ma sain ennast natukene siis taaskäivitada , vaadata asjad ümber mõtelda ja ümber seada oma tuleviku suhtes ja minu sõbrad olid tõeliselt imelised . Neil ei olnud palju , me elasime kõik seal ühe siis tasandi peal , eraldi tubasid ei olnud , nad ise ka polnud mingid väga rikkad , edukad noored tol hetkel ja nad avasid oma südame , oma elu , oma rahakoti kõik ja tol hetkel mul endal ka rahadega väga priisata ei olnud . Ja läbi selle headuse , et võtke nüüd siis see multimiljonär , kes elas seal ookeani ääres villas , ja oma olemuselt ja karakterilt oli väga-väga hull ja paha inimene . Ja nüüd inimesed , kellel midagi peaaegu ei ole ja kes avavad oma südame , oma elu lihtsalt selle jaoks , et aidata sind , siis see hakkas mulle näitama , mis elu tõeliselt on ja milliste inimestega ma tahan ennast siis siduda . Ja peale seda kogemust ma süüvisin siis sügavalt endasse , et mis siis valesti läks , mida ma pean siis edaspidi teistmoodi tegema ja mis valikuid ma pean siis teistmoodi valima .
ja olles selles protsessis , ma võtsin täiesti aja maha kuuks ajaks , mu keha , vaim , meel olid täiesti omadega täiesti põhjas ja ma olin sellise hirmu sees olnud ja hirmus elanud , et esimesed hommikud , kui ma tõusin oma sõprade juures üles , ma ei saanud aru , et miks mu keha nii valus on . ja keha oli just valus sellepärast , et ma ei olnud enam pinges , ma sain aru , et kõik eelnevad ööd selle multimiljonäri juures ma olin maganud pinges , sest toa uksed lukku ei käinud ja ta võis keset ööd lihtsalt tuppa marssida purjus peaga ja hakata käsutama või tegema mida iganes ja seega ma ei maganud väga sügavalt ja ei julgenud ennast täielikult , ma olin kogu aeg sellises kaitseseisundis . ja ma avastasin väga palju muid asju ka , oma mustreid ja ma tõesti sügavsukeldusin endasse ja proovisin selgeks siis saada , kuidas ja mismoodi oma uus elu siis üles ehitada , täielik reset . ja selles protsessis tuli mul jällegi meelde minu sisemine perekond , kellega ma olin suuremal-vähemal määral tööd teinud juba väga palju aastaid . Esimene siis sisemise pere liige , kellega tavaliselt kõik inimesed tegelema hakkavad ja mis on ka paljudes psühholoogiaprogrammides osa , on siis sisemine laps ja see on nüüd sellepärast siis , et Jung tõi sellesse maailma ja kuna siis tegu oli tunnustatud siis psühholoogiga , siis loomulikult võeti teda ka siis tõsiselt ja ei mõeldud , et ah , mis uhuud sa ajad , et mingit väljamõeldud tegelasega siin rääkida . hakkas see asi siis edasi arenema ja palju inimesi on siis toimetanud nende teemadega suuremal-vähemal määral , kuid väga paljudele on täiesti võõras siis sisemine naine , sisemine mees . ja minu elus sisemine naine ja mees tulid suuremalt siis esile vaikselt samm-sammu kaupa , et võib-olla seal 2005 ma hakkasin siukse teadlikkusega sisemise lapsega tegelema , 2009 tuli sisemise naise aeg , et siis oligi see veeteraapia , kõik siuksed veega , veeelemendiga toimetamine . ja 2010 tuli siis esimene hetk , kui ma siis kanaldasin oma sisemise mehe ja sealt läks hull trall lahti ja 2013 siis sisemine mees ütles nii , nüüd Kristal on aeg minna Mehhikosse ja mingit plaani ei olnud , ajasin oma kodinad kokku ja läksin nädalaks ajaks ja jäin 4 aastaks ja vaid aasta siis hiljem , 1,5 aastat hiljem tuli siis sellesse sadamasse ja siis 6 aega peale seda , kui ma olin sinna sõprade juurde maandunud , kohtusin Maikeliga , siis oma kuningaga  ja see ongi , sisemine naine andis impulsi , et nüüd lähme , sisemine mees tuli ja andis juhised , kuidas ja mida teha , tegin rahamagnetite tooted , müüsin neid nii palju , et sain siis ühe otsa pileti Mehhikosse ja voilà, läksin kohale ja esimene 6 aega , kui ma siis olin Mehhikos ja sain selgeks , et ma jään sinna pikemaks , siis ma otsustasingi , et ma võtan lihtsalt 6 aega jälle aja maha , kus ma lihtsalt käin iga päev ookeanis ja siis vaatan , mis sealt vormuma hakkab ja sellest vormus siis mantra veeteraapia moodul . ja niimoodi need asjad on minu elus käinud tsüklitena väga paljudel inimestel samamoodi ja sellest hetkest , kui ma sain täieliku ühenduse oma sisemise mehe ja naisega , minu elu on täiesti muutunud , see ongi nüüd siis see küps naiselikus , küps mehelikus , nendega olen saanud ühendust  ja samamoodi siis supervõimed , supervõimed ongi ühendatud meie sisemise perega ja kui me saame oma sisemise perega ühendust , siis meil ongi selline tunne , nagu meist saab supernaine , supermees . ja igas inimeses , pole vahet , kas sa oled mees või naine , on olemas siis sisemine naine , sisemine laps , sisemine mees . väga paljud tehnikad või teraapiad , kui nad tegelevad kõigi nende kolmega , on ühendatud siis natuke vildakalt , just eriti uue aja seisukoha suhtes . et mul on inimesed , kes on tulnud kas siis coaching'u programmi sisemise perega või retriidile , kus ongi automaatselt läheb sellesse , et okei , et minu sisemine naine on minu siis ema , minu sisemine mees on minu isa ja mina olen siis see laps . See on üks moodus , kuidas sellega tegeleda , aga uues ajas me ei saa selliselt tegeleda , seal lähevad kohe asjad nagu energeetiliselt nihkesse ja see ei tervenda , et see viib hoopiski tagurpidi tagasi . ja seetõttu alates 2010 aastast võtsin ma ette ja hakkasin katsetama hästi palju ise siis sisemise pere teemadega oma elus , oma suhetes , oma töös , kõikidel tasanditel
ja 2017 aastast hakkasin ma siis konkreetsemalt seda panema siis esimesse online beta gruppi ja sealt on nüüd järjest läbi käinud rohkem ja rohkem inimesi ja sellest on kujunenud minu kõige võimsam siis online coaching'u programm. Ja selleks, et inimesed saaksid siis natukene aimu, mis asi see on ja kuidas ma inimestega toimetan, mul tuligi sisemiselt naiselt mõte, teeme väikese maitseproovi, 4 päeva, sa saad väikese, loomulikult see ei ole see, mis on 4 kuud siis sellega teemaga tegeleda, aga sa saad väikese maitseproovi, sa saad väikese tunde keha meele vaimu tasandil, mis moodi see toimub ja mis moodi see saab hakata siis sinu elu transformeerima. Ja mis siis peamised asjad on, kuidas see on üles ehitatud? Meil on siis päevas korra üks live kõne, see on Zoomi kõne ja ma loomulikult lindistan ka selle kõne. Ja minu sooviks on, et kirjas oleks vähemalt 10 inimest ja praegu on näha, et on 10 inimest on annud oma jah, et on kindlasti olemas. Kui nüüd on inimesi, kes ei saa vaadata kas ühte või kahte korda, siis ma soovitaks sulle ikkagi panna ennast kirja ja ainult siis, kui sa lubad, et sa vaatad selle eelmise päeva video siis üle ja läbi, mis tavaliselt ma proovin hoida teda tunni aja piires ja teed läbi siis need kodused ülesanded. Kodused ülesanded on siis seotud, igal päeval on siis erinev sisemise pere tegelane. Esimene on siis sisemine laps, siis sisemine naine, sisemine mees ja viimane on siis kõik koos. Siis mul on tehtud ka eraldi Facebooki grupp, seal Facebooki grupis siis saavad kõik osalejad lisajuhised ja saavad jagada oma kogemusi ja kõik need linkid ja muud asjad lähevad siis sinna ka ülesse. Ja on siis, ma annan iga päev erinevad ülesanded, erinevad julgusülesanded ja siis hakkavad ärkama need sisemised pered. Ja igal päeval on siis soovitus ka teha läbi siis sisemise pere meditatsioon, mille linki ja mille kingituse siis saavad kõik osalejad ka selles grupis. Ja nüüd, kui sa teed selle 4 päeva läbi ja sa tunned, et vau, see on nagu mega, mis juhtus, mis maagia läks lahti, kui palju kergem elu on, kõik, mis asjad sellega seotult veel siis ülesse tulid ja sa tunned, et vau, ma olen valmis sügavamale minema, mulle meeldib see, kuidas Kristal Raa sellega läheneb, kuidas ta tegeleb uue aja energiatega ja ma tahan sellesse sügavuti sisse minna. Siis on võimalus kohe ennast registreerida sisemise pere coachingu programmi, mis algab siis uuesti 1. septembril ja see pikkus on siis 4 kuud ja see on siis üles ehitatud selliselt, et kui inimene siis saab huvi suhtes siis ka vastused, iga inimene siis ma ka selekteerin, et päris nii ei ole, et iga üks, kes tuleb, kohe võtan vastu. Et seal on omad protsessid, kui ta teeb need protsessid läbi ja on kindel, et meil omavaheline koostöö hakkaks klappima, siis käivitub programm ja saab siis hakata toimetama sarnase siis teemaga, et iga kuu on siis live kõne, väike rännak ja peale seda siis sinu kodused ülesanded ja kuu lõpus on siis saadad mulle oma kodutööd sisse ja mina annan siis sulle tagasi sideme. Ja seda siis see käib väga lihtsalt ja hakkab muutuma elu, hakkab muutuma sinu seksuaalsus, sinu suhted, sinu tervis, sinu eluülesanded, sinu holistiline küllus. Ta käib läbi kõik külluse ratta sektoreid suuremal vähemal määral ja sa saad ehitada selle 4 kuuga siis üles sealt juba täiesti uue fundamendi. Ja nüüd, kui juhtub nii, et tuleb kokku kas 10 või rohkem inimest, siis ma teen selle sisemise pere gruppi jaoks ka eraldi Facebooki gruppi, siis selleks 4-kuiseks programmiks, aga ma töötan iga inimesega eraldi. Ja see on nüüd ka kogemus, mis on mul tulnud siis, kui ma tegin külluse seikluskoolitus unistuste ellu, ma tegin 6 erinevat hooaega siis 8 kuud järjest erinevate gruppidega tööd, aktiivsete gruppidega ja gruppi coachinguga ja sealt selgus, et kõige parem moodus seda teha ongi nii, et inimene saab selle individuaalse lähenemise ja aja minuga ja siis on see grupp lihtsalt boonuseks, sa ei pea seal mitte midagi tegema, aga see on alati näidanud, kui inimesed jagavad oma kogemusi, saavad isegi võib-olla gruppi väliselt kokku, sellest tuleb palju
võimast siis kogeda. Ja nüüd programmi siis hind on 150 eurot kuus, mis on siis viimast korda selle hinnaga. Et 1. jaanuarist 2021 ka Eesti hind tõuseb, sest lihtsalt see töö, mida ma sinna panen, on 10 korda rohkem. Ütlen, et selle programmi tegelik väärtus on, ütleme kõik kokku siis 3000 eurot inimese pealt vähemalt, kui mitte rohkem. Kuid Eestis turuhind, see, kuidas inimestel olukorrad on, ma olen täiesti teadlik, mis olukord on, siis 150 eurot kuus on täiesti miinimum, mida mina saan siis ka omalt poolt pakkuda viimast korda siis ajaloos. Nii et kui sa tahad ka, siis pardale astuda ja oma ellu siis muutus sisse tuua, kuid ei ole veel päris kindel, kas ikkagi see on see õige asi sinu jaoks, osale sellel neljal päeval siis väljakutsel ja sealt sa saad juba selgema pildi, et kas mina olen see inimene, kellega koos toimetada, kas see tehnika ja metoodika sobiks sulle ja mis mõtteid või küsimusi sellega seoses veel tuleb. Nii et suur aitäh sulle selle aja eest. Vaata kindlasti siis lisatud linki koos siis sündmuse infoga. Loodetavasti on sul ka kannatust siis lugeda läbi kogu see lisainfo, mis seal on olemas ja on vaja siis natukene ka eeltööd teha, panna siis saata oma siis sooviavaldus ka sellesse gruppi saada, et siis seal on ka lisaküsimused, saad seal siis need ära vastata ja saad siis vastuvõetud gruppi. Ja alustame siis 1. augustil. Esimene kõne on siis kell, kui ma nüüd hästi mäletan, kell 9 Eesti aeg, 9-10, et sellel ajal tavaliselt ikkagi inimestel oma muud toimetused on tehtud ja kui sa oled ka selline varajane kella 5 hommiku klubi inimene, siis peaks veel olema ka okei siis kell 10 õhtul lõpetada. Nii et kui see sinuga heliseb, pane ennast kirja, Zoomi link on seal ka olemas, kuid kui sa ei ole ennast ennem registreerinud, võib juhtuda, et ma ei võta ikkagi siin sinna vastu, sest ma tahan, et on eelnev kontakt inimesega olnud olemas, kas Messengeris või siis inimene on vastanud sellele gruppi küsimustele. Ja ma hindan inimestes väga põhjalikust ja ise ka annan endast parima, et olla põhjalik kõiges, mida ma teen, siis palun ka, et juhistele siis järgneda ja kui sa siis väljakutsega ka ühined, siis ainult toimib, kui sul on võimalus siis kõik asjad kaasa teha. Ja boonuseks siis kõige lõpus on see, et kui sa osaled siis sellel väljakutsel ja teed iga päev siis kõik asjad ära, siis hakkame koguma ka siis punkte ja viimasel päeval saavad siis kõik oma punktid sisse saata. Seal on siis teatud asjad ka, mis on vaja mõõta näiteks teatud moel ja siis kõik, kes panevad oma punktid sinna kirja ja kes on siis seal kõige rohkemate punktidena, siis ma tahan ka näha füüsilist siis jah, kuidas välja, siis evidence, et sa näitad mulle siis ka numbriliselt või siis näitad erinevaid asju siis, mis ma olen soovinud, kas siis saadad väikesed pildid nendest või mingil moel siis, et on näha, et sa oled selle asjaga tegelenud. Ja see, kes võidab kõige rohkem punkte, saab siis minult ühe siis selle näidis seansi, sisemise pere coachingu seansi poolteist tundi, mille sees on siis ka see sisemine rännak. Nii et selline võimalus ka veel, et kui natukene ikkagi siblid ja põhjalik oled nende nelja päeva jooksul, siis on võimalus ka võita midagi. Nii et väga tore. Kui see helises, kindlasti mõtle ka oma elus nende inimeste peale, kes veel võibolla saaks kasu sellest, isegi kui tulevad lihtsalt sellele tasuta väljakutsele ja jaga seda videot ja kutset ja kui nad seekord ei jõua, siis võib juhtuda, et ma teen mõned sellised väljakutsed veel enne septembrikuud ja siis hakkame tulistama. Nii et 1. septembrist ei ole mitte ainult kõik uus, vaid on ka täitsa uus kontakt oma sisemise perega. Nii et suur aitäh sulle selle aja eest, mis sa panid, et vaadata seda videot ja loodan, et kohtume juba siis Zoomi teel
esimesel augustil siis siin online maailmas. Nii et kõike kõige paremat ja aloha sulle ja su sisemisele perele. Loodan, et kohtume. Mahalo. Kui sa satud vaatama seda videot nüüd hiljem kui 4. augustil, siis kindlasti vaata siia video alla, kus on siis järgnevate väljakutsete sündmuste lingid ja saad ikkagi uuesti ja uuesti liituda. Kõike kõige paremat, aloha ja mahalo.